YouTube channel. Maaf ya kalau di sini ada suara tik tik tik, soalnya di luar udah. Maaf ya kawan yang kedengaran. Aku di sini dikasih suara tik tik. Kalian bisa lihat sendiri. Oh mahesho. Itu ini ya gitu ya. Dan aku pasir-pasiran nggak baru beli sih, udah lama, tapi kenapa aku bukannya gitu loh, soalnya ini tuh dulu tuh dari rumah aku gitu kan ya, aku baru sekarang video kemarin aku nemenin aku hanya let's get started. Disini ada cetakan masjid banyak. Ini aku pakai pasir warna biru sama warna hijau. Ini aku pakai warna biru aja soalnya aku mau lemas. Dan ini udah rusak juga, makanya aku beli dalam mesin. Ini besar rekannya. Ini ada ituannya. Apa sih namanya itu? Tempat buat mainnya yang kayak itu, tapi ketinggalan, aku lupa, aku udah lama gak mainnya. Aku udah keluar tempat, fotonya aku beli nomor 1 sama mama aku kenaikan kelas 4, sekarang udah kelas 4, udah selesai ulangan. Ya guys, kalian ini udah aku kasih sorry banget ini jadi buat aku jadi kepotong sejam, kamera aku jadi ini udah berapa tadi aku udah suruh pergi ya, aku pergi dulu bentar sejam dong, itu nanti ini masih hujan. Ini hasil the info main di sini ya guys. Bisa sih aku bikin slime dari ini, tapi kayak susah gitu bahannya, karena aku nggak bisa bikin slime. Kalau mau bikin slime, bahannya aku sebenarnya bisa, tapi ada satu bahan kabelnya itu harus benar, harus apa gitu, kalau apa gitu kan yang takut punya, tapi di rumah aku di banget biasanya takut mau gimana sampai aku gimana cuy. Jadi aku mikirnya mau kayak gitu, tapi nggak jadi. Lucu tapi lucu, tapi ini informasi aja, aku punya, aku asal untuk bermain pasir. Sebenarnya aku mau, tapi aku lupa bawa. Tadi kan aku permainan aku sebentar lupa bawa, tadi udah aku lupa berarti nggak takdir. Nah nggak apa-apa, kita main squishy aja. Nggak apa-apa, aku juga nggak main pasir soalnya berantakan. Boleh aku main squishy aja, squishy. Wow, seperti Slow Rising pas dibuka. My squishy collection part. Ini guys, nice, kalian harus nonton PPAP aku itu karena super lucu. Ini habis aku enggak sih, habis aku ke freezer, tapi nggak tahu gimana kalian selalu apa enggak ya. Nani hai Tuhan, Bombay ya. Ya Bombay ya. Ya Bombay ya. So dan ini mau ngisen enggak? Kedua aku ada medium mau kepilih banget.
nggak jadi pergi kan hari Minggu, nggak jadi pergi karena hujan. Teknik tapi yang donat pizza makaron, terus ice cream, terus pendaban, terus itu satu ban nggak ada soalnya ya aku belinya beda. Ini juga beda, ini aku di Aceh, di Riau itu sama langganan. Ini juga ini tapi ini di Indonesia. Terus keempat aku punya turtle ban yang aku beda, aku belinya sama kayak ini tapi ini beda, ini belinya ada yang dimana. Ini juga super slow, nggak super sih, slow gitu. Slow, emang slow, nggak super slow, nggak slow juga, biasa deh aja. Karena ini aku belum menemukan yang slow, lebih slow dari ini, makanya aku bilang dia slow banget. Dan dia snail vanilla. Kalau yang ini kayak snail coklat, mungkin coklat kayak vanilla latte. Ini mana kayak kayak apa gitu pokoknya. Kalau ini enak, ini enak banget wanginya, kayak wangi apa ya, aku nggak bisa bilang. Terus kedua, ini yang paling feel juga, nggak paling feel kedua, tapi ini slow. Aku ini nggak cukup soalnya dia tuh penjirnya cuma twing gitu doang, cuma gini doang. Kalau misalnya jumbo kita bisa seenak mungkin squishnya. Ini twing tapi slow, enak. Terus kita tuh 2, 3, 4, 5 aku ada spesial guys, tapi ini paling bisa. Ini nggak slow, ini nggak tahu, ini soft tapi slow juga, tapi ini nggak terlalu slow kata aku mungkin ya. Aku nge-squishin tempat kayak gini soalnya ya aku tahu sakit banget kalau gini gitu, semuanya tuh jempolnya sakit banget, jadi aku nge-squish kayak gini. Aku nggak biasa sih nge-squish kayak gini, paling aku 2 tangan atau 3 tangan atau 4 atau 5 kayak gini, atau gini doang aku bisa. Tapi biasanya aku kayak gini ya, aku kayak gini aja. Ini juga nggak sakit kalau nge-squish. Setelah dia wanginya enak banget, kopi latte. Enggak kan nambah kulkas gitu kayak minum gitu, tapi ini udah paling perfect. No, I will show you. 1, 2, 3, 4. Ketujuh, aku ada turtle ban, ini yang paling jumbo. Yang jumbonya aku cuma 4. Yang 4 jumbonya aku cuma 4. Mediumnya banyak, mediumnya ya 1, 2, 3. Ada 3 medium, ada 2 mini, dia gitu doang. Ini slow, dia wangi vanilla honey. Kalau ini berdua aku belinya sama ini sama yang ini aku belinya sama 2 karena ini nggak tahu ya menurut kalian slow apa enggak. Kalau aku sih ini kurang, karena kakakku punya bayi Punimaru tuh lebih slow, tapi nggak tahu, nanti kayaknya aku boleh minta soalnya kakak sepupunya yang paling gede, nanti aku minta. Dia punya Punimaru, punya dari squishy IND, squishy INC, squishy INS, squishy pokoknya squishy Surabaya, squishy sini. Temen aku juga punya.
Dan ini terakhir aku ada jumbo pizza makanan ini kalau kayak My Eric tapi ini jumbo. Ini nggak tahu tapi lumayan lah. Ini aku jual yang ini atau yang ini. Orang banyak bilang kalau misalnya Agnes di plastik itu kayak apa ya namanya, berisik, makanya aku buka aja plastiknya. Ini gak ada tagnya, kalau aku bilang lomba ya. Ini lumayan, kayak lumayan slow. Aku tuh nggak ada yang slow banget, aku adanya lumayan slow. Ini soft juga, wanginya juga enak. Ini kayak berat beneran. Ini kayak tulisan D gitu. Ini kata orang Asia makanan pizza. Kalau bisa dibilang kalau aku My Eric, soalnya dia mirip My Eric. My Eric chicken leg. Mirip banget. Tapi ya karena dia ada putih-putihnya. Kalau nggak ada putih-putihnya pasti yang nggak ada gininya pasti mirip My Eric. Terus dari putih pasti mirip My Eric. Ini juga slow. Aku sih lumayan slow. Ini squishy terslow yang aku punya ini. Ini juga enak, sebenarnya juga enak. Dan ya itu aja squishy aku. Dan kalau kalian beli yang ini harganya 40. Gak tahu sih berapa. Karena baru beli. Kalian bisa pesan di tapi nggak tahu ya aku bisa ngantar apa enggak. Misalnya tuh di area Jakarta Timur banget kalau misalnya biasanya. Soalnya ada orang waktu itu dari Bandung pesen 40 yang kayak gini. Aku nggak ada, ya udah nggak bisa deh, nggak bisa pakai, ya udah dari sendiri aja dia ini. tinggal beli orang itu dari Riau doang beli di Riau mana banyak Riau rumah kira sama channel tuh situ dan anak kadang aku juga ada di enggak sih di pantai. Soalnya waktu itu pas om aku pulang aku beliin sushi, tapi udah nggak tahu ada Maya Tokyo Waffle, dia aku beliin itu, tapi udah hilang di mobil ketinggalan mobil aku. Dan ya jangan lupa komen, jangan lupa subscribe, jangan lupa like. Bye. Ini jangan bikin kayak gini, kayak gini, apa kayak kayak gini, ini garis semua atau yang kayak gini, gini. Bye bye.